yuɣal-d unaẓur meqqren Crif Xeddam ass n letnin 16 furar ar wexxam umezgun Kateb Yasin n temdint n Tizi Wezzu, s tuɣac-is i d-cnan ilemẓiyen d wid meqqren ilmend n yiwet n tejmilt i s-rran. D tajmilt i d-yellan i wass wis sin mbeɛd ass amezwaru i d-yellan di Lezzayer Tamaneɣt ass n lḥedd. Yiwet n tmeɣra i d-yellan s lmendad n l'Orchestre des Variétés i d-innulfan deg useggas n 2004, i yesselḥay Farid Ɛwamer. Farid Ɛwamer yesnulfa-d yiwet n tezlit n lmusiqa iwumi isemma Dda Crif akken ad s-yerr tajmilt, u yewwi-tt-id zdat lɣaci i d-yerzan s waṭas. Tebda tmeɣra-yagini akked tejmilt-agini s tezlit-agi uqbel ad d-yelli tawwurt i ccna unaẓur Brahim Ṭeyyeb i d-yecnan Lukan d-tuɣal temẓi. Dda Crif, ad d-iniɣ, c'est le père spirituel n tezlit taqbaylit, baba-tneɣ. Nekker-d s tezlatin-ines, izuzen-aɣ, win yecban d hedreɣ ɣef iman-iw. Ur iɣelli ara, am akken yesɛa yiwet tezlit yeqqar-as: "Rɛud d waḍu ttsuḍun, ur rrẓen tiɣaltin-is." Donc, Dda Crif, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ilul-d deg udfel, yewweḍ leɛfu Rebbi deg udfel, deg ussan icebḥanen. I d aɣ-d-yeǧǧa i nekkni, i d-yeǧǧa merra i teqbaylit, i wid merra yekkaten ɣef teqbaylit-nneɣ, i wakken ad tali, i wakken ad tleqqem, ad timɣur, u ad tennerni. Dda Crif yenna-d yiwen wawal yiwet tikkelt i nekkini, wagi, yeɛni, c'est important. Yenna-d tikwal ad d-tiniḍ une bêtise. Ma qwan wid iḥemmlen les bêtises, d la bêtise-nni ara k-yerren d itri. Wid Rebbi, sans commentaire. Tiɣri ad d-greɣ i les médias, ma ad ten Rebbi, ad wten ciṭuḥ ɣef teqbaylit. Tanemmirt. Tanemmirt. Tameɣra tajmilt-agi tkemmel s ccna n tuɣac n Crif Xeddam i d-ḥeḍren aṭas n yemdanen, gar-asen Kamal Ḥemmadi d yemḍebbren d wufrinen, gar-asen aselway n l'APW Mass Ḥusin Harun, akked mmi-s umeɣras d Colonel Ɛmiruc, Mass Nurdin Ayt Ḥemmuda. Tajmilt-agi tella-d ilmend useggas wis tlata ideg yewweḍ leɛfu Rebbi Crif Xeddam, ass n 23 yennayer 2012, leɛmer-is 85 iseggasen. Melmi kan yella-d usmekti n Crif Xeddam di taddart-is At Bumesɛud di tɣiwant Imessuḥal, lwilaya n Tizi Uzzu, anda yettwanḍel, ad t-yerḥem Rebbi. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.